zomuonera Alexis Kamangila kumapanga zoti ateteze anthu ena ake mu lipoti la Malis Hotel ati iwo basi atetezedwemo achotsedwemo mmenemo amakamba ndi baba Malondela zimenezi sineyo iyayi. Baba Malondela akamba zonena kuti analandira ndi kuti makhowa kuchoka kwa Alexis Kamangila atachotsani moni sitifuna uyoyo wa ACB yo asakaonekemo mu lipoti mutapangani zonero munchotse mmene momo munitumizira lipotilo ndilione ineyo kenakono ndi kuti ndikutumizirani. Ayi samapanga choncho yayi. Izitu ndi za Malawi sizoti ndi za munthu yayi. Izi zikaya maudani uko ife dufuna zonena kuti no chilungamo basi chidzenda ngati madzi nkhani ndi yokhudzana Malawi sizoti ndi munthu mmodzi yayi. Magayi mundilole ndifotokoze motere. Baba Malondela anabwera ndi kudzakamba nkhani zonena kuti no akuti Alexis Kamangila amafuna asokonezenso ndikuti akafukufuku aja makamaka mu lipotilo ndeta tiyene tonene limodzi ka video aka kenakono tipitiliza nkhani bwinobwino kuti no tioneze kuti bwanji kodi. Ngati Public Accounts Committee zangovuta kuti ripoti lija silinaperekedwe ku dziko. Linakakhala kuti ripoti lija linaperekedwa ku dziko lachitidwa adopt in Parliament. Aliyense waliona munakatha kupanga nokha ziganizo kuti kodi izi zimene latulukira ripoti ndikuti padadyedwa ndalama kapena sipanadyedwe ndalama. Koma chinthu chimodzi chimene ndikufunika kuti wina aliyense amve ndipo achidziwe. Mr. Kamangila ayakhala akuyesa kumatumiza mafunso ena amene analioneka kuti anali azifukwa ndi anthu ena. Mene timakumana ndi Attorney General anatumizanso ngakhale mafunso kwa ine komanso members ena a committee kuti mumufunse izi akabwera Attorney General. Ife ngati committee tinaona kuti Public Accounts Committee si committee imene anthu osiyanasiyana a dziko lino angamagwiritse ntchito ngati chida chothesera maudani awo osiyanasiyana. Izizi zinakanika ndipo mukati mukafufuza mu committee mupeza kuti mafunso alipo ndithu. Kuonjezera pamenepo pa Friday chifukwa committee inakumana pa Tuesday kukambirana zapo ripoti line by line nzere ndi nzere paragraph mpaka paragraph ndi kumaliza lachiwiri kuno ku nyumba ya malamulo. Tinayamba ma 8 koloko mamawa timamaliza pa 65 ndipo report inapangidwa adopt ndi kuchitidwa second. It was due for submission kapena kuti reporting ku Parliament lachitatu. Siku limenelo sinapangidwe present chifukwa choti kuti panali zifukwa zina zimene aliyense anaziona Parliament mu. Koma lachisanu Kamangila nandimbira phone ndinacho chikhulupiriro kuti anali atausidwa ndi ena kundipempha kuti ndiapase report ndipo na ineyo report inali kusinayipereke ku Parliament ndipo sinalibe chifukwa choti ndingayigawire kwa munthu wina aliyense ndipo tinagwirizana kuti report isatuluke ndipo Kamangila sinapase report. Umboni wakuti amandipempha report yo ndili nawo ndipo iwo omweyo siku lomwero around 8:15 in the morning Friday lapitali anandipempha kunena kuti ndichite chilichonse chothekera kuti ndiapulumuse acting ACB director zomwe ndinawuza kuti ine sindingakwanise chifukwa ine ndi chairman chabe wa committee imeneyo kukhala pa mpando. Ma members ali ndi ufulu ndipo anapanga chiganizo zinatha siningatitsegulenso report. Ndipo izizi zinachitika pachisanu ngati Kamangila zimene ndikunena zaboza angotulusa message imene ananditumizira makamaka matumize recording ya phone imene iwo amayankhula ndi ine zondipempha kunena kuti tipemphe tionesese kuti no ACB director asapakidwe china chilichonse mu report imene. Ndinafunsa kuti kodi cholinga chanu kwenikweni ndi chani zomwe sanandiyankhe zomveka bwino kufikira nalero. Ndipo ananena kuti muonesese kuti mu report limeneli Attorney General akhale kuti ali ndi mavuto. Ndauza kuti zimenezo sizingatheke. Report inatsekedwa. I don't want any kind of interference. Anandiuza kuti I'll fight you. Now I'm waiting. So the rest I'm seeing I'm here and the nation will judge. Chabwino mmene taonera pamenepo ndeza mveka bwinobwino zinali mwezi wacho mveka so bwino ngati chocho. Guys, it's unbelievable ndi zosakhulupirika zonena kuti nokhala basi sitingakhulupirire zonena kuti zona Alexis Kamangila akapange zimenezi. Ndenaso adzinena kuti ayi babayo angofuna ipitse dzina la Alexis Kamangila chanizani. Komano chilungamo nchonena kuti baba atu pamenepo wapereka mpata kuti Alexis Kamangila tulutsa audio ya call imene tinali nayo. Uitulutse imene yoyo ngati neyo ndikunama. Utulutse poyera kunena kuti kodi sunafunse zimenezi. Now let's look at it tisanafike mwina point yoti tizikamba zimenezi tiziyang'ana chonchi.
akuti Alexis Kamangila kuimbira ndiye kuti ndani baba Malondela anthu ufuna nditumizire ripotiro komano baba Malondela akukana kuti noti ripoti silingatumize foyo notino sizaineso chinthuchi ndichokhudzana ndiye tili pa break account committee yonse ndimene kweneyo rutse ripoti ukupatsa ngati ukufuna ndi kuti ulandire ripoti osati ineyo ngati munthu iyayi. Nawo iyayi chabwino ngati zili choncho tapangani zonena kuti mulipotimo muchotsemo Gabriel Chambers amene ndi mkulu oyang'anira zothana ndi katangale kuno ku Malawi ku SB mumuchotsemo kuti nonde kuti basi zisamukhudze mmenemo tapanga zoti umuteteze. Ndi baba Malondela akupakana kuti sapanga zimenezo kunadutsa ma screenshot amene mwakhalamo kumatsatira zomwe zochitika m'masamba mchezo mukona zadutsadi ma screenshot onena kuti baba Malondela akaya panane macheze pakati pa iyeyo kaya ndinde kuti ndi Alexis Kamangila magayi zambiri komano tingonena yonse ngati uyu akukamba chonse baba Malondela ndiye kuti ali ndi recording yachane ya call imene yoyo fanderi lili munyengo zovuta kwambiri zonena kuti sungamango yankhulo opanda maumboni ndekuti anamulekuda Alexis Kamangila kuyankhula zakezo basopo usamale mwina rungaruda yankhula ndi zimenezo ungakhale ndekuti uli madzi fanderi maumboni mwina akozokhala alipo. Anyways, we're not trying to say kunena kuti feyo mena amayankhulana ndeti tinalipo kapena tamva ndekuti conversation yo komano akunena kuti conversation yo ndekuti ilipo. Ife tingopanga atake zomwe zikuyankhulidwa apa zoona Gabriel Chambers yo atetezedwe pa zifukwa zotani. Izizi ndi zonena kuti zikupereka mafunso magayi kunena kuti ngatino uyuyu Kamangila akufuna kumuteteza Gabriel Chambers akufuna kumuteteza pa ubale otani pali ubale otani pakati pa anthu awiri amenewa komanso Kamangila ndiye kuti akudzimva mphamvu kwambiri kunena kuti ndi amene akuyenera zilandira malipoti ndikumasintha kuti zinthu zizipita mmene iye akufunira mmene akuziganizira. Kodi ndi choncho magayi iweyo tungatuli ndi voko yonena kuti ukhoza kumayankhula ndiye kuti nkhani zokhuzana ndi dziko lino sizulanthozo zonena kuti iweyo ndiye kuti basi uli ndi mphamvu kuti ukhoza chiliyonse iweyo ndi boss pamwambapo. Ayi kaya sizimayenda choncho ungapereke maganizo ako ungathe kukhwesha izi ndi izi koma sizimatanthozo zonena kuti ndiye kuti iweyo ndi boss nditsopano. Achina Malondela wasizoti ndi anthu opusa komiti yo sizoti ndi anthu opusa kuti iweyo ndiye kuti uzonda ayayi sindikhupeta bwesani kuno ku ripotiro ndisapanga iweyo uli ndi mphamvu zotani kuti uzifunsa ripoti limenelo ngati lupita ku mtundu wa Malawi liwenera lifikire wina aliyense pakamodzi osati wina wake alilandire notsopa lisanatulutsidwe ayikena kwa sinte zimene akufuna zimenezo ndi ayi tsono ngati lizidwa kumeneko ndiye zinyengerana sopeti zigazana. What is wrong is wrong. Ife tikunena kuti ngati tikumenyera nkhondo tu Malawi chilungamo ndachizioneka mufuna wina wake afufuridwe mmene mwefuaza. By the way magayi Gabriel Chambers amene akunenedwayo mwina ena nkutheka wamuyiwala komatu ndi uja amene amanama tsopano pa othi walumbira iyayi ineyo munomo sizoti ndiye kuti ndinama ndinena chilungamo chokha tsopano kufika nthawi yonera kumfunsa mafunso ndikumanama ayi ine kunalibeko kumeneko ku meeting imeneyo kunalibeko koma kwafunsa anthu analipo kaya analiko ku meeting imeneyo munthu wabodza kwambiri nkumanena kuti akhalenso ndi kuti omakathanaso ndi katangale zopusa ngati zimenezi ndi zomwe ife tikudana nazo anthu amene wazipezekaso m'maofesimo akuyenera atotholedwemo atonena kuti anakafikamonso bwanji mmenewamo. That's not on. By the way ubwino wake yeyo by the way Lero ndi akuoneka kuti ali bwino ubwino wake ndionena kuti Gabriel Chambers anasankhidwa kuti angokhala acting director ongogwirizira osati kunena kuti ndi director ovomerezeka zomwe zili zonena kuti kuchotsako ndi kuti nkosavuta sizoona kunena kuti iweyo bodza lakolo likachotsedwemo mu ripotimo unanama ndiye kuti udziwapo kenakaka unkana mafuacha umasuzona kuti ndikaulula izizi ndiye kuti pena pake kola ripoti limene loti ndiye lituluka iye mabodza ake wakati akaoneka mmenemo palibe zonena kuti wina wake ampulumutsa. And izizi zikupereka mafunso onena kuti Alexis Kamangila kuti tiyambeno kumamukhulupirira ndi mmene akupangiramo sinde kuti akutumikira anthu tinatake pamenepa anakutuma ndi ndani weyo Kamangila kuti ukapezeke zonoti zikayankhula zonena kuti iyayi mulipotimo ende akuti omwe achose akutuma ndakuti onde kuti ngati tiluzire zonso ndi muzipanga compromise itu penepo ndiye timazipanga compromise muzisokoneza kunoda anthu akukhulupiriraninso chifukwa chonena kuti pali nthawi zina zake timayamba bwino koma tikapanda kusamala ndiye timakatherano kuchiwonongeko zinthu zitimangonyulanyulapo nkuziononga ende kuyipa kwa anthu samakumbukira zabwino
anthu amangokumbukira zoyipa uko zokhala ndi zabwino iweyo 99 choyipa chimodzi chokha cha 100 komano choyipa chija chifufuta zonse zabwino zonse anthu samazikumbukira. So you better be careful, kuli bwino musamale, otherwise njira imene mwatenga ndi njira yofoira kwambiri. Ngati zili zoona ndi fair kufuna kumanena yonse, ngati baba akubwera kumazayankhula zonse nosopano anepo mukuyenera zozonena kuti chilipo zina zake. Ngati zili ndeu zapakati pa anthu awiri amene wakuti kapena angofuna kuyipisirana dzina ndezoneka tsogolo kuno, koma ngati akuyankhula molimba mtima choncho ndi zoti no, ngati zili zabodza ndekuti dzina la baba Malondela likuyeneranso kuyipa. Akudziwa zimenezozo koma chifukwa chani akuyankhula zimenezi ndekuti china chake chilipo pamenepopo padzarunso mafuka topanda moto, china chake chilipo. And ngati akunena kuti tulutsa maaudio zachidziwikire zonena kuti iyeyo ali nawonso ndekuti makhowa amenewo ayi koma ziliko tokunzako. Inu kodi mukuiona bwanji nkhani imeneyi? Tiuzeni maganizo anu mu comment section akuti